Азия оҕолоро норуоттар икки ардыларынааҕы оонньуу быйыл кыттааччытын ахсаанынан уонна састаабынан хаһааҥҥытааҕар да киэҥ хабааннаах буолара күүтүллэр. Ааспыт оонньууга 27 дойдуттан 2000 спортсмен кыттыбыт буоллаҕына, быйыл 38 дойдуттан 3 тыһыынчаттан тахса киһи кэлиэҕэ. Бу күҥҥэ 27 дойду официальнай сайаапкатын түһэрдэ, саамай элбэх 199 кыттааччылаах Туркменистан буолуоҕа. Оттон спорт бары 22 көрүҥүгэр кыттар баҕатын Казахстан биллэрбит. Аан маҥнайгытын Афганистан, Гонконг, Пакистан хамаандалара кыттыыны ылыахтара. Оонньууга 105 эбийиэк хабыллыа, 12 эбийиэккэ күрэхтэһии ыытыллыаҕа, спортсменнар түһэр аһыыр сирдэринэн сүүстэн тахса эбийиэк ааҕыллар. Кыттааччылары, ыалдьыттары арыаллыырга 2000 волонтер үлэлиэҕэ. Хаамай улахан хомуоммут күрэхтэһии ыытар балаһыанньабыт баттаммыта. Ол балаһыанньанан 22 көрүҥүнэн күрэхтэһии ыытыллыахтаах. Ол курдук эбии түөрт көрүҥ киирбитэ. Сахалыы национальнай станыыларбыт легкой атлетикаттан отдельно тахсыбыттара, ону таһынан хапсаҕай отдельно көрүҥүнэн киирбитэ. Онно эбии олох хаҥа көрүҥнэр кураж уонна стендовай стрельба киирбиттэрэ. Манна өссө туһулаан этиэххэ наада, урут оонньуулар үс куоратынан ыытыллар эбит буоллахтарына, бүгүн бу быйылгы оонньууга барыта Дьокуускай куоракка ыытыллар.